Buona macchina Buona macchina Ti immagini casa? Masterchef è una merda Masterchef usano la differenza tra la maionese e il ketchup A fuoco a fuoco ma comunque qua sotto controllo abbiamo l'estintore Le patate sono salve Lei Questo qua deve andare sui tavoli E' che giro le patate? E' che giro le patate che li ritorno in terra e li giro Rifallo scusa non ho capito Aspetta non ho capito lo devi rifare aspetta Devo girare le patate che sono arrivato in terra e se stanno a fare la crosta sotto allora le giro Dove? La crosta da che culo lo dici a qualcun altro Lo fai a qualcun altro Dici scusa che non va bene Aspetta Forse c'è la... gira... gira questo Oh... oh... Cacchissi cogiune se chiamo Ma ci giro le patate Gira le patate Gira le patate Gira le patate Gira le patate Come si dice? Non capisco l'italiano Gira le patate Gira le patate Anche la mia madre non lo diceva Eh? Eh... scherzo Gira le patate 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 E' un passare Se non lo so Si assicura Ah, bene Grazie Ma arriva il babbo natale E' veramente già passato Come viene il babbo natale? Vitto sto facendo purea No, non sta piu' non si vuole facciamo fatate a pulire ora a molla lasciare in dì c'è proprio una botta che devi fare ta ta quando fa ta ta o non si burra o non si aiuta poi prendi questo oh scusa minghi che sei sempre da avanti questo questo va dentro ma la coppia da fino agli menandelli ma se tu vuoi va a cucciare qualcosa non ti devi ricordi sì che credi? non è... No, è logic si potrà cambiare anche se vuoi allora siamo pronti? in cui vai? la birra te l'ho portata allora te grillo il camaritta e non te pensa che è proprio non vedi che sto sfornando la coscia la coscia non parte dalla pietra che c'è portaggio questo è portaggio la coscia sia qua qua Ma tu dopo vinta bene, tutto coscia, sì, tutto coscia L'accelino, scusami Lei, non mi metto da raggiù Scusatemi Che cazzo Permesso Ti immagino me niente Scusa Sono castrato Aspetta, ce l'ha fatto Che l'ho detto a mia moglie A ieri, a ieri le ho detto a mia moglie Champagne A ieri le ho detto Scusa A ieri le ho detto a mia moglie Beh, Brindana non incontra Queste cose di cartone, non so buone con il cuore Che la padella è stata a 400 gradi La mattina sono buone con il cartone Io non penso che Non penso che la birra Mi vedo Ma oggi è patata che ti ha fatto Adesso hai fatto certe patate che ti ho aspettato Scusatemi Vittor, queste patate così non le hai mai viste Ho fatto di bugiuno proprio speciale Fai vedere, fai vedere alla gente Fai vedere la gente Vimila su Pazzarone C'è qualcosa che ti piace di dire A vostro amico? Beh, per te sei dron, non è? No, come ti chiamano? Non lo so, come si chiama? Non so se non mi ricordo più Dopo te sei bella Ma guarda, tu guarda Scusi, per la stazione Vittorio sta operando No Vittorio sta operando Questa coscia Ma non è bella Questa coscia Mi toglie in un culo Però con la madonna Non so se pensare la parola Devo girare la ruota Che? Devo girare la ruota La vocale te la compro io Vabbè, lo che grazie Sì, spiega mia E' il fidanzamento Che cazzo c'entra un fidanzamento? Adesso è zero Un fidanzamento? C'è me la palla Un fidanzamento Un fidanzamento? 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 Grazie.